but other times you can't. But this one can get it right. It's amazing, not so? Owayesakuba ngumhlobo kaZesiMvo uTumelo Umadlala usesemkhumbini nalapho axinwa khona ligqwetha elimela abatyholwa abane uTimothy Thobane. Amazwe aphucukileyo kwingxoxo zeCOP27 azama ukusibhekelisa isiphakamiso sengxowa-mali yomonakalo nelahleko edalwa kuguquguquka kwemozulu. Kwedani Mzonsundu kwindawo ngendawo enikuzo siza kuni thina sise-Auckland Park eGauteng sithi yamkelana uvimba wethu emini nje. Lisaqhuba ityala lokubulawa kukaZesiMvo kwinkundla ephakamileyo ePitoli. Owayesakuba ngumhlobo kaZesiMvo uTumelo Umadlala usesemkhumbini nalapho axinwa khona ligqwetha elimele abatyholwa abane uTimothy Thobane. Namhlanje igqwetha labatyholwa abane bilihlaba ngemibuzo uTumelo Umadlala nalapho bebuzwa ngokufika kwakhe eGauteng phambi kwesiganeko sokubulawa kukaZesiMvo. uTimothy watyholwa uMadlala ngokuba nomona ngempumelelo kaZesiMvo. You remember when you said, you mentioned the word he was lucky with his soccer career, correct? Uyakhumbula ukhipha legama lokuthi uyewakhuluma ukuthi ube nenhlanhla nge-soccer career yakhe ibizo lakhe lengoma njalo. That is correct. I put it to you as a parallel from what you said. You were jealous of him, of his soccer career. uThabane bebehlisana benyusana ngexesha awafika ngalo eGauteng uMadlala njengoko bengalikhumbuli. You are good, but other times you can't. But this one can get it right. It's amazing, not so? Ezinye ikhatha ukwazi ukuzithola kahle manje lesi ukwazi ukuzibaka kahle nesikhathi akumangazi lokho. Akungimangazi because into yenzeka manje. Into yenzeka manje nenzeka kudala ifana. Kusenjalo ilungu losapho uNomalanga-Meyiwa uthi elityala liyatsala kakhulu bebengavuya belusapho likhawuleze. Angeke ngize ngithi khona into eshintshile sizizwa ngayo njengomndeni ngoba nje okokuqala sibuka sengathi kwawona ama-proceedings ahamba kancane kakhulu masibheka isikhathi lento eyenzeka ngaso, so we are still hoping ukuthi kuzohamba kuhambe sithole ukuthi kahle kahle iqiniso lizohamba lihambe livele. Ukanti uNomalanga-Meyiwa unqinile ngokwenene utata kaLongethwala uChiko Thwala uye watyelela usapho lwakhe kule mpelaveki kodwa khange afune ukungena nzulu kwizinto ebizixoxwa. Iyaqhuba Inkonzo yesikhumbuzo yabantwana abane ababulewe ngolunya ngumama wabo kwisikolo samabanga phansi saseGulandoda eNgcobo kwiphondo laseMpuma Koloni. Esisiganeko simanyukunyezi senzeke kwiveki ephelileyo kwilali yaseTsalaba nalapho abantwana abane bathe babethwa ngehamile ngumama wabo. Mama wabo oneminyaka engama-32 ubudala uselivalelweni kwaye kulindeleke ukuba avele enkundleni ngoLwesine. Enkosi kakhulu ngenene sikumandla waseNgcobo nalapho ke uzakhumbula ukuba abantwana abasebancinanana omncinci kubo eneminyaka nje emibini kuphela ubudala omdala yena eneminyaka 11 batheke bachabalala ezandleni zomama wabo kwakulomandla siko namhlanje ke kuthiwa ke ndlela nhle kubo ngenkonzo yesikhumbuzo ezoqinisekisa ukuba ke ivala amanxeba kuluntu lalomandla ivala amanxeba esikolweni njengoba befunda kwesikolo singasemva kwami kodwa ke ngoku naye usodolopha lapha kwaDr Iphulo ezocacisa mhlawumbe ukuba ngenene ngakube lento bayifumane njani ibona ithethe ukuthini ezinhlizweni zabo mfundisi. Enkosi kakhulu ngumbono ombi kakhulu ezimbalini zalo masipala walapha eDr Iphulo ukuba sisike sivuke ngomhla we-9 kaNovemba kusithiwa kukho umama ovuske wabulala abantwana bakhe ngolunya ebabulala ngehamile. Isenza lonto ke sinqunguphale, isenza lonto sithi khulubembe sizibone sinhloni sonke kuba sizibuza umbuzo intoba yintoni lena singakwazanga ukuyibona, yintoni le abantu balapha eTsalaba abangakwazanga ukuyiqaphela kulomama ebifanele intoba senze amacebo namaqhinga ukuyithintela. Siyabonga kakhulu sodolophu lokho ngisodolophu weDr Iphulo imeko ke uzoyiqonda ukuba ibhlungu kanjani njengokusasa ukuba apha ngaphakathi khona unxunguphalo abantu banyembezana abantwana
banokungathembi ngokuba mhlawumbe kakube kuya ngaphi na uzakhumbula ukuba ke sisehlo esiqalekayo kulomandla ukwenzeka kodwa ke namhlanje basentsho ngaphambili bazothwa dudu kubo bazokhuthazwa ngwasemphefumulweni uqinisekisa uba ubomi baqhubeka uzakhumbula uba nemvuwo baqhubeka nazo ukuba baqhubeka nokuzibhala kodwa ngaphansi kwemeko ezinzima manibile kuwe e-studio. Ingxoxo malunga nokuguquguquka kwemozulu bezibetha ngonyawo lonwabu namhlanje amazwe aphucukileyo ezama ukusibhekelisa isiphakamiso sengxowa-mali yemonakalo nelahleko edalwa kuguquguquka kwemozulu. Kungoku nje lo mba uza kushukuxwa kwisigaba sabaphathiswa ngomso. Aba bathunywa baphuma kumazwe ohlukeneyo badibene uzokufumana isombululo kwimingeni edalwa luguquguquko lwemozulu. Nanjengoko zisaqhuba ezingxoxo amazwe achaphazelekileyo nawo avakalise izimvo zawo. We are here at COP27 where we want to address our leaders so that they move away from investing in gas, which is a fossil fuel which has caused climate change. So we want our African leaders not to further invest in gas and fossil fuels. They have caused devastation to African people. We came here to bring our solution as authentic people, as a veritable citizen of the world. Igosa loMzantsi Afrika eliphezulu kwingxoxo lithi ngumba wemali edingekayo wengxowa yomonakalo nelahleko senobunzima. Loss and damage was always going to the very last hours because remember this year what we are really negotiating is the financing arrangements for loss and damage, and where finance is concerned it's always difficult negotiations. But we are hoping to make progress. Ilizwe lase-Iphuta nelisindleke lengqungquthela lithi liqinisekile ukuba kuza kufikelelwa kwisivumelwano. The whole government and all agencies of the state, they all mobilized all efforts during the past year in order to have this COP with this level of attendance and with this content, also the quality of content, the quality of sessions, the representations of all leaders from all around the world, and also with the initiatives that the government of Egypt have presented during the COP that were very vast and diverse in different areas, from climate sensitive to decent life for resilient Africa. uMzantsi Afrika uthi kubalulekile ukuphakanyiswa komba wokusekwa kwengxowa-mali ezakujongana nokubuyekezwa kwamazwe ngomonakalo nelahleko edalwa loluguquguquko lwemozulu. Ulutsha lujongene nemicelimngeni emininzi ekungabalulwa intswela-ngqesho, iziyobisi nokusetyenziswa gwenxa kotywala, kanti kumaxa amaninzi ukuswela into yokwenza kulutsha kukhokelela ekuzonwabiseni ngeendlela ezibulala ikamva. Apha kumagumbi ethu osasazo sinegqiyazana eliselula laseXhorha eMpuma Koloni uNasizo Mndende nosungule inkqubo yokuxhasana kolutsha Inkciyo Eastern Cape kuze libe nokuphepha imigibe elithi liwele kuyo. Nasizo, siyakwamkela. Intoni Inkciyo Eastern Cape? Kasinabisele. Ndizibudisele kuwe sisi nababukeli bendaba zesiXhosa. Inkciyo Eastern Cape liqumrhu elijongene nokukhulisa abantwana abangamantombazana namakhwenkwe kummandla wasempuma Koloni. Sikwajonge kunye nokubakhuthaza uba mabazigcine besengamantombi nto, kwaye sikwajonga nemicelimngeni ethi sijamelana nayo singabantu abatsha, imicelimngeni efana nokumitha kwabantwana beselula, iziyobisi kunye nentswela-ngqesho. Kulapho ke kweli phulo lethu leNkciyo Eastern Cape siye sibenzise izinto ezizawuthi zibancedise ukujamelana nemicelimngeni abajongene nayo ekuhlaleni. Zeziphi izinto enithi nizenze kule nkqubo ukwenzela into yobana ngaba nibaphephise ulutsha enochazela abaphulaphuli nababukeli bethu ngazo? Kwinkciyo Eastern Cape okokuqala siba ne-awareness campaigns esithi sizenze kwiidolophu ngeedolophu zasempuma Koloni kwenzele ulutsha luzokwazi uba yinxalenye yale nkqubo yethu. Okwesibini, xa sele ke ngoku sibafume nabantwana abanomdla ukuba yinxalenye yale nkqubo yethu, sithi senze ii-camps eziqala kwiintsuku ezintathu ema kwiintsuku ezisixhenxe. Kulapho bafundiswa khona ukuhlohla intsimbi, bafundiswa khona ngezinto ezibaluleka ngokwasengqondweni, bafundiswe ngezinto zobunkokheli, bafundiswe nangehlobo eli lokuziphatha nehlobo
uhlobo lokuziphatha ekuhlaleni kuba ekugqibeleni sakha iinkokheli zangomso, iinkokheli zawusebenzisa amazwi abo ukulwa imicelimngeni esijamelene nayo singabantu abatsha. Nasizokokoko le nkqubo nayisungula ingaba mhlawumbi sezikhona iziqhamo enizibonayo? Zikhona siswam kakhulu. Abantwana bethu benza kakuhle ukuqala kwizifundo zabo kuba asijonge kuphela ezi zinto sizenzayo apha kwinkqubo yethu, koko sijonga nekamva labo. So abantwana bethu bayaqhuba kakuhle kwaye nabazali basinika i-feedback entle kakhulu kuba bayayibona into yobana lukhona utshintsho ethe ngenxa yale nkqubo balifumana. Kwaye siyasebenzisana kakhulu ke nezinye organizations zasekuhlaleni kuba sithi ukukhulisa umntana yinto yasekuhlaleni nasinoyenza sisodwa. So abantwana bethu bathi xa bephuma kwezi camps baphume bayokwenza ezi zinto sibaxelele bazenze kwinkqubo zethu, bakwazi nokuba ngulo mzekelo siwufuna babe nguwo, namazwi abo bawasebenzise ekuhlaleni, benze sure that abahlali njena kodwa bayabonakala kuba sithi i-future ngoku seyingabantu abatsha. Uligqiyazana elihle njengoba ndikujongile, ingaba mhlawumbi le nkqubo ijonge abantwana abangamantombazana kuphela okanye nabantwana abangabafana nabo niyabanika ithuba? Kwinkciyo Eastern Cape siswam sijonge iigenders zonke kuba imicelimngeni esinayo esijamelene nayo fumanisa into yobana ayichaphazeli bantwana abangamantombazana kuphela, koko ichaphazela nabantwana abangamakhwenkwe. Ke ngoku ingaba si-selfish uba ngabantu abangamakhwenkwe singabashiya ngaphandle kuba ezi ziyobe sithila ngazo nabo ziyabachaphazela. Ukumitha kwabantwana abancinci nabo ke bachaphazela. Yiyo le nto sibonileyo into yokubana abantwana abangamakhwenkwe bangawanikwa amathuba. Thina siyinkciyo Eastern Cape masiqinisekise into yobana bayawafumana, siqinisekise into yobana bayolulekwa nangabanye oobhuti abadala kwenzele ezi ngxaki ezingakasijongene nazo bona ibe ngabantwana bazawufika phandle apha babe ngumzekelo kwaye bayazi into yobana nabo bengabantwana bamakhwenkwe bane-role ekufuneka beyidlalile ekutshintsheni ii-community zethu esisuka kuzo. Abanye abantwana abanomdla nabo babangazisondeza kunye nani nabo babe yinxalenye yale nkqubo bangenza njani bona? Abantwana sisoma abanomdla bayinxalenye yale nkqubo yethu bangasifumana kumakhasi wethu onxibelelwano. Okokuqala siyafumaneka kuFacebook siyinkciyo Eastern Cape, sinayo newebsite yethu ethi www.inkciyoec.co.za. Ndikwabacebisa ndithi inkqubo enje iyafuna ukujoyinwa kuba nam ndingunasizomndende waseXhorha oseyintombi nto osisifundiswa. Ndiyabakhuthaza abantu bazijoyine inkqubo ezinje so that impilo zabo zizawutshintsha. Phambi koba ndikhulule Nasizi, ngaba mhlawumbi ikhona imicelimngeni nemiqobo enithi nigagane nayo? Ikhona siswam. Okokuqala iMpuma Koloni inelali ekufumaniseka into yobana kunzima nokubana sifikelele kuzo kwaye abantwana bakhona sebafunda ubana babe yinxalenye yeprogram yethu, so siba ne-access engekho lula ukubana sifikelele kubo. Iphinde nenkxaso engekhoyo ngokwezezimali isenza imisebenzi esifuna ukuyenza singakwazi ukuyenza ngehlobo esifuna uyenza ngalo kuba inkxaso asiyifumani ncam. Sinethemba kaloku ukubana urhulumente, amashishini abucala nabantu basekuhlaleni bazozixhasa inkqubo ezinje uqinisekisa into yobana siyakwazi ukufikeleleka nakwezi ndawo zikude kakhulu kuba wonke umntana wase-Eastern Cape inga angawajoyina amaphulo amanje. Nasizo masibulele kakhulu ngexesha lakho, sinethemba ke lokubana ulutsha lusifile. Inkosi kakhulu sisi. Ngoku masicaphule izimvo zabantu ngeli nqaku kwikhasi lethu leWhatsApp. Liphulo elihle kakhulu elilizana lombutho wesomagwaza ngoba kaloku amanye amakhwenkwe yaphuma kumakhaya ahlelelekileyo apho khona abazali bobabini bengenamsebenzi, abanye futhi abanabo abazali kwaphela. Ngoba kaloku inkwenkwe xa izibona into yokokuba ifuna ngokubheka esuthwini ibona imeko yakowayo, abanye bayahambe bayophanga khona ukuze bakwazi ukugqithisa elisiko lide lidala linenkqayi. Muhle kakhulu lo mbono msasazi, kwangathi urhulumente angangenelela akwazi ukunceda kakhulu kulo msebenzi omuhle kangaka. Lo mbutho unganceda kuba abantu abaninzi kudala bafuna ukuya nje babethwa yikati elele eziko kumakhaya. Kulilishwa kuba ukwaluka kukwelitwa kube kuthiwa kuyakolitwa ingcibi uyawusika iboluse noba kungetyala. Umgidi wona bezawusika bawulandelise kuloo nyaka banemali ngawo, kodwa lona isiko bezawube belenzile. Liphulo lihle kakhulu, inga isomagwaza ingahlala iliqhuba mpela ngoba amakhwenkwe amaninzi adla ngokuthatha ubomi bawo kuba kungekho zinzame kumakhaya ukuba kolukwe. Ingakumbi aba babebanjiwe baphuma ezintolongweni bakwazi ukoluka. Singasebenza kakhulu, abanye bazophuma sebengenabazali sebengazazi nabo mabaqale ngapho phangela. Ndiyalixhasa mna. Inkulu lento bayicinga bomsasazi, bakhona abantwana abashiywa ngabazali
abangayaziyo noba mababheke ngaphi. Ndiyayixhasa msasazi endingaso urhulumente akhawuleze alisabele. Kokumasibuyele kwinqaku lethu abaphulaphula bavakalise izimvo ngalo elithi umbutho wasekuhlaleni ojengene nezenkcubeko egugu lethu eKapa ufuna inkxaso-mali ngelokunceda amakhwenkwe aphakathi kweminyaka engama-24 ukuya kwiminyaka engama-49 nangathathi ntweni kuba akwazi ukuya entabeni. Isiko lolwaluko lidala linenkqayi. Ngumgama othi uhanjwe ngamakhwenkwe bezokwamkelwa ebudodeni. Lijolise ukufundisa ngokuziphatha nengqeqesho. Livame ukubandakanya amakhwenkwe aselula aneminyaka eli-18 ukuya kwama-21. Amawele akwaJack aneminyaka engama-43 akazange akwazi ukuya entabeni emva kokuphulukana nabazali babo beselula. Bathi ubomi bebenzima nanjengoko bebesokola ukwamkeleka ekuhlaleni. Izinye indawo andikwazi ungena kuzo. Abanye abantu bakubiza amagama ngamagama kwethini inkwenkwe ufuna ntoni apha ayondawo yakho le yonke loo nto leyo. Ya affecte kakhulu kangangoba sometimes iminyaka egqithileyo bendimosha kakhulu uba ndifuna imali uba ndiyokwaluka nomyeni wami. Izosibuyisela isidima sethu because bese sidelelekile kakhulu apha phandle. Abantwana abancinci basibiza abasi ngamakhwenkwe. Sithethe ke sifuna ube nentsiba kuba kufuneka kuxheliwe njengenxalenye yesiko, impahla neengubo ezintsha, ukutya nezinye izinto ngeli xesha. Kodwa ke sisebenza ngamabona ndenzile. Kungoko ke sicela abantu ngobubanzi babe kanti banika inkxaso kulo msebenzi kwenzela uba ube kanti uqhubeka ngesidima. Abantwana bayaya abadingi into naxa bebuya bayakwazi ukunxiba. Sifuna ikepsi, ibhlukhwe, izihlangu, iblazer, iragi, ukutya ngela xesha basehlathini. Abo bafuna ukuphosa isivivaneni bangatyelela eliziko isomagwaza egugu lethu okanye banxibelelane nabo kuFacebook. Thule Joka wendaba ze-SABC egugu lethu. Kokumasithitsi xada kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi. Abazali baseBangladesh baxhalabele ikamva labantwana babo emva kokuba izizwe ezimanyeneyo zikhuphe ingxelo yokuba abantu bonyuke bayakuthi xhaxhe ngapha kwezigidigidi ezisibhozo 8 billion. Ami eta amar second baby. Ndinexhala ngekamva labantwana bam. Baza kuyifumana na imfundo nezinye iinkonzo ezibalulekileyo. Kodwa ndinalo ithemba lokuba baza kuncedakala kule meko. Ichase ar uja hote chahe. iBangladesh inabantu bangaphezu kwezigidi ezili-140 140 million. Qakatha qelele eSouth Korea. Umbutho odityanisiweyo waseSouth Korea naseMelika ubambe umbhiyozo wokucothula iintente kwikomkhulu elikwisixeko iSeoul ukuya ePyeongtaek kumgama ozikhilomitha ezingama-70. Umkhosi waseMelika odityanisweni waseSouth Korea unamajoni angaphezu kwama-28,000 nesiqingatha 28,500. Xa siqwela ingqokoqo kwenziwe luqilima ukhuseleko eBali eIndonesia nanjengoko sezigaleleka iinkokheli zehlabathi kwingqungquthela yamazwe azizinana i-G20 ngamafuphi eqalisa namhlanje ukuya ngomso. Kuze kuthi gangoku sekugaleleke umongameli Xi Jinping waseChina, uJoe Biden waseMelika, uFumio Kishida waseJapan noYoon Suk-yeol waseSouth Korea. Qonqololo. Mawethu Mamthembu selengqangile neMozulu kamnandi.
Chubeko madikela kanoni apho ezindabeni ndiyabulisa ke mbukeli wamapha ekhaya ndikwamkela kaloku apha edesikeni yeMozulu nansi ke iyakutshaya siqala kodwa ngangxelo ke yemvula nomoya namhlanje khona ukusibeka luqatha kakhulu nje phansi lonke futhi elaphondo laphaya empuma kolona manga amathuba emvula phaya ngo-30% pha kumantla segqibeka isantya somoya naso siqatha ngaye kaloku la 40 km phaya ngeyure kanti kusibekela impela kwakhona pha kumazantsi ase-Free State xhaxhekela amathuba ezamvula ngo-60% futhi koLesotho indawo ezininzi pha KwaZulu-Natal ephondweni ngokubanzi futhi phaya empumalanga phakathi kweJohannesburg namhlanje ePretoria nakulo lonke ngokubanzi nje elaphondo laphaya eNorthern Cape. Le meko ke mbekulu wamamhle iyaqhuba napha ekuseni ngomso kwakhona sasantya somoya isiqatha kakhulu futhi phakathi kweGqeberha eMount eMdantsane komani ngo-60% lamathuba ezamvula pha koLesotho futhi ephondweni ngokubanzi KwaZulu-Natal indawo eziphakameleyo futhi phaya eFree State Pretoria kwakhona futhi ke mbekulu wam lamathuba ezamvula napha kompumalanga kanti ngo-30% nje kuphela noko ekuhambeni kosuku naso ke sona isilumkiso namhlanje sizanduduma kakhulu kwesezidikanyele futhi phaya ephondweni lempuma koloni nemililo yamadlelo phaya kumandla ephondweni lentshona koloni ngokubanzi phaya ko-Uppington wonke nje lamandla welaphondo laphaya eNorthern Cape ngomso le meko iyaqhuba futhi la mililo isaqhuba kwasekuseni phaya uncede ke ulumke kulamandla wona ke amaqondo wethu kuyobushusha phezulu namhlanje kutshisa kamandi ke futhi phaya ko-Vryburg ngo-30 kusatshisa impela futhi phaya e-Uppington ngengqantseni ka-37 wona phaa kwintshona yelizwe phaa ko-Springbok ngawo kaloku lamashumi 2 ekhatshwa sesine kusemandi ke namhlanje eCalvinia ngo-26 sekuthi kwakhona phaa ko-Sutherland abuye lamaqondo incipha ngo-24 kokugqibela ke ngokuhlwa namhlanje Kimberley ngo-16 kanti phaa koBloemfontein eFree State ngo-14 sekuthi ke phaya ekomani beli-13 kaLadokhwe ngo-12 kanti phaa koMakhanda ke ngo-12 kwakhona phaya eGqeberha elinqwemeni ikwanguye la-16 kokugqibela ke Kapa Lodumo ngo-15 mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli